Hey, hey, come on, come on, come on. Hey, come on! No, I'm planning to return back, no? Hey, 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 hey. Bapre. Temi sa. Live speaker, tell me whether it's clear or not. Network ka vei le chita confidence ga la. Wang mi wang mi rang ne. Wang chi mang tina so ga le. Chau, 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 chau. Chau, chau. Jalukie kam ne goal kat kai da, Medem dage. Jalukie Town. Chance, chance. Chance. Yes. Hey. Pa. Hey, hey, hey. Ball suri di di ko. Ai, white te Jalukie Town. Red and white te Mende. Red and white Mende. White te Jalukie Town. Goal ze Jalukie Town ne Mende dage kat kala. Jalukie Town one goal. Hey! Yes! Guabe ngau ise bam mi da. Chu ground position bena zai, Jalukie Town 1, Mende 0 bam rang. Chude, chude team ke se ke bam, team kenana de. Gua mise telung gua ga lau de rang la. Na, pe medung, gualam kesam medung o. Ni kua ki yi kua de le, tin lo mai se loi de rang la, kua kesebe kua yi mene. Ball, ball. Namdung, ball koi sin zendai. Ni ball koi lu de la zengwang stage hai de ga de, tan tau di ngau lu belo de rang la. Ball collect di kelume, stage hai de ga de ngwang, tan tau di koi lu lau de rang la. Nang pui pi medung, Aniki area, Jenami area medung. 2024 Olympic, ai ngwang kelu, kize kere kena ga zeng gua kela, nai ngwang kize lang kere sene panai, kam tu bang gua, ai dang gua bam da. Nziu ai dang gua gai de le chang i city na, chunne ga zo ani, ker ngau dai si lak ta, ker dau dai si lak ta. Na ngwang, apo Olympic tia, mi kai tam be na mai, Aniki area, ga ngwang dai si lak ta. Chine, pe ki reka kepa medung o. Ze pe le ngwang, Olympic ai de de, gua kam tu de ping ga mai mai se loi de rang la. Jalukie Town na goal kat kai la rei. Mendem dage. Jalukie Town. Ball. Name ball kon ze ka zo. Audience medung, ground kung ga sak kebam medung. Sauki ga sak kua bam mei mene. Ground kung line up tele sak kua bu lau drang la. Gua de pei za, na ball de tui za ra de bene. Loi mere. First half loi mere. Quality mi sia zila. Quality nam la. Quality mi selo. Okay. Goal! Goal, goal, goal. Ground position, football final match ground position. Jalukie Town 2, Mengdeu 0. Chude peting ke seki bam rui, team kenana de. Gua mi se te nung gua galo, darang gala. Jalukie Town ne goal kena kena. Substitute, substitute. Mengdeu number 3 out. Mengdeu number 3 out, number 12 in. Pa, nsu ton de lo mi ge. Ni. Medic, medic. Ya. Thank you. Olympic blessing. Referee bam, chine anui audience medung. Audience medung, anui kuâ kesia koi selau de rang la. Hello. Ni stage tai sing e. Stage tai sing e la le. Over te lak lei da. Focus te de ma la. Ground ne ti sang ni ko. Hey, hey. Ground tang got siak ya lei sa sa ne. Ball, ball, name me ball ko da zu. Ground danger. Ya, goal tena dai se. Field ketang te beria de.